Yani bu yapılanların hepsi de orantısız bir güç kullanımıdır. Bu orantısız güç kullanımını şu anda Amerika aynı şekilde İsrail, Filistin'de de yapmakta. İran tüm bunların karşısında kendini nasıl korur ona bakmakta. İngiltere zaten Amerika ile beraber bu süreç içerisinde hep adımını atmıştır. Atmaya devam ediyor. Tabii şu anda Kızıldeniz'i malum bunlar bir adeta kan gölüne çevirme hevesi içerisindeler. Ve Yemen Husilerle şu anda bütün güçlerini kullanmak suretiyle bölgede ister Amerika olsun, ister İngiltere olsun onlara karşı gereken cevabı verdiğini ve vereceğini söylüyor. Şimdi bu konuda en ufak bir rehavete yer olmadığını da ifade ediyorlar. Şu anda çok değişik kanallardan değişik haberler alıyoruz. Ve Husilerin gerek Amerika'ya karşı, gerek İngiltere'ye karşı çok başarılı savunmalar yaptığını, başarılı cevaplar verdiğini farklı kanallardan alıyoruz. Bizim vermiş olduğumuz bütün belgeler ciddi manada Lahey'de iş görüyor. Ve bu belgeleri artırarak vermeye devam edeceğiz. Ve inanıyorum ki şu anda bizim teslim ettiğimiz o belgeler ağırlıklı olarak görsel belgeler de söz konusu. Ve bu belgelerle İsrail orada mahkum olacaktır. Bunu bekliyoruz. Çünkü Lahey Adalet Divanı'nın adaletine de inanıyoruz. Well, we've carried out a series of strikes together with allies which will, we believe, degrade and disrupt the capability. The types of things that we've targeted are launch sites for missiles and for drones. Initial indications are that those strikes have been successful. We'll continue to monitor the situation, but it's clear that this type of behaviour can't be met without a response. We need to send a strong signal that this breach of international law is wrong. People can't act like this with impunity, and that's why, together with allies, we've decided to take this action.